Я гражданин Республики Таджикистан, Джураев Джамшед Асланович. Я приехал ради заработки. Я приехал, вот работаем, и чисто дворниками мы работаем. Уже до Нового года у нас был такой случай один раз. Они нам за октябрь, за ноябрь не платят. Наше руководство, Истомина Ирина Геннадьевна. Мы пожаловались, со всеми ребятами собрались, пошли в управу жаловаться. Они из нас, только меня пригласили к себе, моего дядю, еще там двоих наших ребят. Мы зашли, сказали, что у нас так и так, зарплату не дают. Они на следующий день уже вечером собрали ребяту, сказали, что вот ваша зарплата, больше не надо никуда идти. Вот мы прекращали, работа была у нас нормально, вот с 1 января приехала другая организация, они разделили эту фирму на 3 части. Сейчас внутри подъезда работает другая организация, а на территории другая организация. Мы те, которые вот работаем в подъезде и территории, мы работали и в подъезде, и территории за декабрь месяц, за январь. Нам никто ничего не платил. Когда мы выступили, пошли, сказали нашему руководству, отдайте наши зарплаты. Они нам сказали, мы с вами разговаривать не будем. Мухаммади. Алло. Мираджабов Мухаммади. Алейкум салам. Мухаммади шумо бывший? شما نامتون محمدی؟ برادر بش که همین رفیقان شما مدگل از دین باز ما در صحبت بیم در علاقه بودیم و امروز دو کانالی کلان روسیه که از 24 دیگر یک کانالی یکم در اون نازی حادثه بودن شما این بچه رو دستگیری کردن تا لازم است که اینا به خاطر والا ما دیگه پشتیبان دارن هم نه بلکه از طرفی دیاسپوری توجیک هم همچون از طرفی شخصانی که همراه شما کار میکنه. حالا اگر اینو دستکشی کنید شما این همین دو بچه در بین پرتافته میشه جوابگیری همین دو نفر میشه ولی که اینا میخوان که شما صاحب موری کتون شوی که زمان کاری کردگیتون دیگر رو شوی یک دلسوزی کنن به شما یک کلی درستی انتونه که روبرتون ایواز کنن و بعد اونجا کار کنید جای خواب داشته باشید. اگر شما راضی باشید ما کارمون همراه پسرون سر میکنیم بو در علاقه میشیم بو برامدن از شما بریم بو روبرت هم مسکر میکنیم. Человека нас больше 400 человек. Работаем все. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой, восьмой, 10, 11 микрорайон, 12. Все 12 микрорайон только граждане Республики Таджикистан. یا دعوت شمالی کلانترین دولت بود. دولت برهم خورد. وجود نداره. حیاتی وزبین بستری توجیه که اومد ازبک قرقیز فرق نداره البته اومدن صاحب اصلی چی صاحب اصلی نخوندن بود. همه وقتی بچه وجود داشتن در حالتهای وزبین غیر همونجا استریبان میبردن عسکری. یه روزی وزبین شی. این برادرمون جمشید رفت تیلی کانال بودن تماشا کردید. بسیار ما سوال دارم که چی است بین شما و بین کارخانه وجودیت هست است که با قرار دو نفر قطعی با کار شما را اتجاه جمشید با ما که یک نفر هم در بین شما است که از روی قانون روزه روسیه کار کرده باشه. لیکن ممکن کسی هست در بین شما که فکر میکند داشته باشد از چنین شخصا که در حقیقت گوار دارد. نه ندارد. من ندارد اشکال. حادثه کار امروز چی است که اومدن ایمان هم هست ما گفتم شنبه میبینم روزی میشه که اینا هستن یک پریستوبنی گروپ اینجا همین خیلی نمی زنکو هستن یک گروپ کلان است پریستوبی که اینا تحت نظارت دوستان هفتگی چون شما برای شقه نمیشه اونا خوب بدونن که در روسیه در 6 میلیون اهالی بیکار است و 6 میلیون که بیکار که باشد این روزا میتونن جای شما در کار کنن یگام کسی اون روزی هم نیست اون کاری که شما میکنین از روی فکر دادن اندیشه کلانه اینا در وطن خلق ما کدام میتونیم که وطن ما جای کار نیست اینا شما رو باید بالای دست کرده گردون سبب اساسی اومدن همه شهروندان توریستی که زیاده از 2 میلیونن
زیاده از 2 میلیون شهروند تاجیکستان از یک خانواده 4 نفر 3 نفر اومدن صاحب یک دانه شدن. این اول اینا یعنی خودشون سگبانی اینا را یعنی سگ خانه دارد یعنی تاجیک ندارد چی حل شدن این مسئله دولت وزیر مسئولیت صحبت کردن با اون اولکای شما رو میتونم ما باورم که میتونم او میگن دکابر نمیتونم اومدنی من از سفارتم نه از خدمات تاجیکستان این سیستم روابط دیاسپورا یک جمعیت است جمعیت از بین تاجیکستان پیدا میشه یکی روبر دیگری جلوشین دیگری اعضای و والانتر میشه کار میبرد که تماند به قدر امکان ملت اخلاص بود دست یوری برسونه اینا بدتر میبینن که اگر که محمد بن سفارت اومد خدمات اومد این ملت سوید داره اگر هر چند که باشه بس همین فهمونه که نه ما هستیم برای من هم کس باشه اون سوال بود سوال کرد من همین بچه‌ها همین گپ راست چی گویی خوندم همین دعواداوی این آدمان دعواداوی منم برای یک تا خدا نه برای همین خدا کی مثال اینجا حاضر میگوید که ها این بچه فلان بسمدان گفتم نه مالش نگفتم لیکن برای همین خدا ما تا که ما چی به ماهان میبرد پگیرست که کارش تری بود میکنیم ما چی به برآمده ماهان طلبات خدا ما کردیم اینا برآمده اما ناتکس کرد من همین یگان آدمی که همین یگان ترازریشین رابطه یا رجیستراسیا جای خوب هم از 100% دگوار داریتون یا نه ما در حالت وقت طلب میکنیم پول خودتون مثلا شما میلی سور میگیرن من همون روزی که یکمین مراتبه ما اون همینجا آمدیم همین التماس دست همین که بالا برداشته شود شخصی که اویله دارن زن گرفته فرزند دارن همه فاشی اویله دارن از شخصی که از 5 فرزند زیاد دارن هستن من تو چند تا؟ 5 فرزند ما شما از بین پسرایی که هستن 5 نفر 4 نفر ما هم روز حرکت میکنیم دارای شما در اینجا بیستین در بالای صحبت در بالای چی باشه اگر میبرید در میزنید با در بین اتمام گرفتن که اونجا کنید من چی میردم رئیس 2 نفر Просьба такая, разговаривай по-русски, хорошо? Если будете разговаривать не по-русски, разговаривать не буду. Хорошо. Всем ясно? Только по-русски. Смотрите, что у нас. Мы встретились, причем говорим по-русски, потому что здесь скучно, они пускай дальше слушают, что, о чем мы говорим. Значит, мы видели эту Ирину. Она является одним из представителей ДЕЗа, где работает 400 граждан Таджикистана, Ганчинского района, Сарбинской области. Действительно, она подтверждает факт, что не было выплаты там за декабрь и за январь. Там присутствовали 3 ваших близких земляков. Разговор, когда мы видели, совместно. Она обещала то, что вот буквально подписано. Есть другая женщина там, подобие, руководитель заказчик. Как и вы зовут Ольга тоже, вот она должна перечислять вам деньги. Значит, мы внимательно выслушали, представители наших средств массовой информации выслушали. Несмотря на то, что они обещают вам деньги выдать, в течение этого недели, вот этой недели, если в случае когда-то, значит, что-то может произойти, те люди, которые, может, там в подъезде, как она сказала, убирают в разных домах, может, там когда задержка будет с деньгами. Но это не означает, что вам деньги никто не будет платить, деньги вам будут платить. Я вам говорю, что вам деньги заплатят. Кому не заплатили, там список, в телефоне это есть, там газета, все сразу побежаем, все эти бумаги отдельно займем, даже среди ночи, найдем деньги, вам не заплатят. Но уже сегодня пошли выплаты. Те, которые получили деньги, да? Что они получили, мне сказали. У них очень сложная ситуация, там почему это происходит? Потому что, смотрите, у вас, мы сейчас находимся в здании полиции Северо-Западного административного округа, куда вас привели, якобы депортировали, сами провести работу, но этого не произойдет, поскольку, значит, руководство прекрасно понимает, что здесь надо заниматься чем-то. А столько в России нет людей, которые, наподобие вас,
добровольно сейчас начали здесь снег убирать. Несколько людей. И за этим еще там человек 70 стояло за забором. Уже со мной приехали. Поэтому ваши интересы, ваши права здесь в каком-то плане, если они хотят ущемлять, но с нашей стороны будут именно защищены в том плане, что у нас состоялся деловой разговор. Деловой, в каком плане? Что люди приехали, благодаря этих людей у вас есть дома, у вас есть дачи, у вас есть особняки, потому что люди получают копейки. Конечно, я сейчас постараюсь найти еще к начальнику полиции или там участкового главы, который нас привели в это здание, обсудить наш разговор. Что какие-то, значит, административные, но уголовные, я не вижу, что по отношению к вам не были предприняты, вплоть до того, чтобы там не оштрафовали, потому что они знали, что происходило через дорогу. И сегодня вы не можете быть крайними. В случае, если с вас они что-то хотят иметь, тогда будем работать уже в органах следствия. Почему должен быть наказан таджик? Во всех грехах нашего государства. Во всех грехах. Воровали, таджик виноват. Убили, таджик виноват. Наркоту продавали, таджик виноват. А дворником таджик. Как это, человек виновный может быть дворником? Нет. Вот кто курит, кто ворует, кто обманывает, те никогда дворниками не были. Каждым подъездом 5000 платит, да? Да. Вот это как возможно? Вы убираете подъезд, и в конце месяца вам платят 5000. Каждый день надо убирать. Да, нет, каждый день. Каждый день. А подъезд сколько этажей? 17 этажей. Нет, каждый день первый, второй этаж. Не надо. Каждый день. И мусор 2 раза выносить надо. Каждый день. Каждый день 2 раза. И потом... Из этого вам платят 5000. Да, 5000. Месяц сверху до низу каждый день. 4 раз. Каждый Можно я объясню? Вот человек 2 подъезда убирает. Каждый день первый, второй этаж мой. Каждый день, каждое утро. 6 часов утра. А мусор 2 раза. 2 раза. Один раз утром и вечером вынесет. А каждый неделю 17 этаж подметает каждый месяц. 2 раза. 2 раза. Да, 2 раза. Месяц 2 раза генеральная уборка полная. От 17 до 1 этажа будет мир. Так еще что, кроме этого, человек делает? Ну все, основном так. Вот за это подъезд работает. за одно подъезд 5000. Вот 3 подъезда 15 000. Да. Ну каждым подъездом 5000 платит. Иногда собирают на общую работу. 5. Иногда собирают на общую работу. Вызывают общую работу там. Где какой дом там. Да, иногда вас используют как служба МЧС. Да, как МЧС. Да, вот дом охраны. Взорвался, таджики все туда идут. Да. Масалан, что говорит, что они гандам шевет, они клапон бошат, они шпушкам бошат, они к чему рассказывают? Majbur Они majburan, они пулагерем ойлама векли. شرایط همین که مجبور ممکن برای عملی خونش موریم شبو همین کایکو مکنه استفاده. Biz Вот балой да балой им. Мани вай, вот да бимо кастим, муасики шахсони ки тоза bod ба торат. Пай мавҷи намози худа хуни. Ди хуни мора гайди мемака. Ҷои торат надорем, ҷои хурда надорем. Ина ба намоз ба торат авлаз пенсияс ки балдара. Як ҷои одам хун мешавад, дар хонараш намоз. Ва клапо шумо шабрӯз хурда истодааст. Вақти ман چندین مرتبه گفتم که اگر زنهایی که پول میشوند منبرایی که میبرن روبروی دولت گام میزنن همون سخنایی که از بچه‌ها با مادرای برسن یگان مادر تاجیک فرزندش به دیگر دولت میپرده یگان زنی تاجیک هیچ وقت آرزوی فرزندی خبر یگان زنی تاجیک اگر این دیسکایی که با شما ما گام میزنه ببینن هیچ وقت توی‌های کلان هم نمیکنن من تو فهمیده هستم تو مثلا تو فهمیده هستم تو کشتا زکل خودش اما دختری که شوهر میکند از گریبانی پدرش نمیگیره که به من یک کستینکه پوره خواه بین حوالی پدرتا پدری تو یک شخصی بزرگ بود این روز بعد هم خوردنی دولت شوروی رفت در یک دولت روسا وقتی که ما میگیم تاجیکستان تاجیک است انا خواهم در بین کلاپو خواه این نشانه دولت است آبروی گفته این روز دولت است خاموشی امروز دولتداری از همین عبارت است که نشان ندیم آینه اینرگی با دو کس باید به رقص بازی از همه وضع بینترین آن است که
ملت تاجیک به سوال شده برام در هفته ایستاده است و شما چیزی در اینجا نمیبینید فقط از یک جلو کلمان یک جوروبه که قدی گوشه و از دشتامی زیاد تلفن‌های اس ام اس از خانه که چرا خرید نان و خرید در خانه نیست و شما گناهگار نیستید کو من چی در زمان من کارمندی داخلی روزی چرا تو شرمنده من آزاد اینجا ورده محکم کرد اگر وای با حق باشه سوال من به میگه برادر از اون داره اینجا خوب است تو را باید ابشار کنی این استولای اماده رو بین من دارم بشینم تو ناموس داری به احترام شریف رام ملت تبین به کدام احوال رسیده است تو محترم دوستی ناموس داری تصویر تاجیکستان رام پر ملت نگاه که چیه پس ملت با وقتی من در آمده من فکر کردم که داریم پراولین پلیس سرویس شما رو در همون ابیزا که محکم کرده گیام سو با کار آمده گیردم ابا تر آمده که شما رو در اینجا میخواستن که خاموشانه تو رفته نیمون رو در خیشونه با جواب تونتی رو گرفتم برای این حرکت دید تلفن میکنید در کدام مولتی وزبینی هست توانی یک دقیقه خدا نیست تمام کتابایی که باید از دسترس نشد شکرانه خدا کنید که این روز جست برای تاجیک گازت اخشت چاپ بکنند ما تا وقتی هستیم قربانده هستند این همین روزایی که هست همه این گازتا باید برای خط تاجیک بینند خوانید یک چیز خوانید با زبان تاجیکی روسی بعد از یک وجودی که دسترسی ما شد با زبان ازبکی هم یک صحیفه پولانی که همون ملت ازبک هم برآورد ما در تاجیکستان و مورد تاجیک است اساسی پیشروی ما خواندن است به نظر که درست که در آن حالت میشه که پیشروی دولت مونده اگر ما نان خورده جای خواب در وطن خود داشته باشیم زمین کاری زمین لرز خواجگی ما داشته باشیم بچه را زمان تنه شد بخیر شد برای همه خدا خودش همه انسان در سر با چقدر سال تو رفته رسیدی برای کار هم میکنه الله برای در این اتفاق است نماز میخونیم ما بچه رو بریم از بچه رو توشیم کارو تو نکنم پوست کتان دارم که مسکت بگیریم پوست تو نکنم بیاس خیلی نگرد شکتا پریشانی بگیریم بسیار بودم اما دیو درست کردیم تو پاتایشی همونی داشت از کسی شریف بیردم یک ساعت رو بکنم بودم اون رو بکنم مایلاش اشما خدا حافظی نکنم